Dolrok nongni bwkhao judi hamjangma tongkhai o channel nongni bagwi o channel no subscribe khaidi tai bell icon no click khaidi hambai. Dolrok tam khaitongni reply tamarina nang tinang norok no sanai tamo khaitongni nok nang tini pasta kok sabana o reply norok bwrwirok no mane impress khaimano riwi howi first reply tam khaitongni norok reply rimano tv nai tongmani sele suka tabukai nini message phai bwkha srang khata omo haike pan norok reply rimano norok tabuk pori tongo haikab asugui tongo hinimang bisik sanai ka borok buri o hinai hane message yakari ri kani kasarano te kaisa second reply rimano tamo khaitongni reply rimano meeting o thana nai tongo montri ngei bije mangsi ngsiwo om haike pano mane hoi mano norok mane nengo jago asugui tongo saka kai nini bwskango kok thanglak gobon bagai omrok haipan sai tongde omko to kisa bat par haingai thango haipan oma hairok kini bo kisa mani mungle fayane e bo jagao reply pan hoi manai meeting borosa third reply kha tamo khaitongni norok reply rimano athu kuri lekhai tongmani nono simi lekha jaglia na oma haike pano mane nongni kok no tebo bwskango lairi mano tebo bwskango thangri mano ka nengo jagao haino rokoi tongo asugui tongo haika ba pori tongo oma hairok saka ngkai doa ko ulo khaile ne oma haike pano mane nini kasarano nini message rok mane bwthagui thanai abon bagai jesa pano sai tongkhanga chaya deba full reply ka tamo khaitongni norok reply rimano google search kai tongmani nang da bisi naithok narumi murasing ana omo haike pano sawoi mane bokki sala moniane haike bonono reply rewana nge sabo bisi naithok sar kene nang hano tv rong nai tongo haike dolok bai berai tongo asugui tongo rong ka selema rok khaing thangda boring ngi thango jago no kani kasarano mane message kasarano buthagai thango gabon bagin rok omo hairok sai tonga kai nini kok rok tebo bwskango thanglak deba gabon bagin no omo hairok sai tonga tep sauta 5 reply kha tamo khaitongni nok reply rimano athu kuri da kalanyo hini nasing tongo nini bagai mungsa sik sanna bagai ana omo hairo kapano sawoi tebo ning korok bwskango thaya deba dolok te kaisa tamo khaitongni nok reply rimano norok blai na kukmani no bo ang tabuk o channel no subscribe khainai tai o video na ang like girinai tai share bo khainai comment ke sadi dolok norok ang no like share subscribe khainan bagai mane boma haike saka norok just kapan comment khaide tini no puila ang video upload khai tongo ang non tabuk hamjang mumana nango nongni hamjang mumang khang tabuk kaham video upload khainai abon bagai norok ano jesek support khaiman jesek like share subscribe jesek khaiman ang apruna ani channel khulongnai tabuk ani channel khulogya ko abon tabu ang ketal ba puila ba ang tabuk nongni hamjang mumana nango chaja khanga kai like share subscribe jesapan khairi baide malai finai te kaisa ketal video hambai.